Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирус уг чигна, соин валче калыклы эмъюрттэт сётонэ нош ик воштонъёс пыртэмын. Гур эстон вакыт вуиз, МЧС-ын ужасьёс рейдъёсын нимаз юртъёсын улӥсьёс доры вуыло. ОГЭ-ез но ЕГЭ-ез сётонэ выль куронъёс пыртэмын, нош вань-а соосъя дасяськыны школалэн луонлыкъёсыз? Глаз ёросысь Мыртык гуртын синпелетсы кылдӥз, бадӟым ужез асьсэос гуртоос быдэстӥзы. Нош табере радызъя но пыр-почгес. Коронавируслэсь вӧлмонзэ алон вылысь калыклы эмъюрттэт сётонэ нош ик воштонъёс пыртэмын. Озьы ик дырлы дугдытэмын висисьёсты стационаръёсы кутон, амбулаториосын нырысетӥ эмъюрттэт сётон, диспансеризация, медосмотръёс ортчытон. Нош одно быдэстоно операциос озьы ик радъяськозы, шуак луэм учыръёсын но эмъюрттэт сётон кулэезъя мыноз. Со сяна, паласькись кынмам висён, пыӵам черъёс сэрен лябӟем адямиос поликлиникае гожтӥськытэк лыктыны быгато. Пусъёно, 65 ареслэсь бадӟым муртъёс врачъёсты доразы ӧтьыны кулэ. Нош ковидэн черламъёслэн юанъёссылы валэктонъя центр ужан дырзэ кузятэ. Туннэ нуналысен жингыртыны луэ 8-ысен 19 часозь, шутэтскон нуналъёсы 16 часозь. Центр кӧня ке нунал ӵоже гинэ ужатозяз отчы 2600-лэсь ятыр вазиськонъёс вуизы. Ӧнерчиослэн ивортэмзыя, тросгес юаллясько дорын пукон режим, больничный басьтон сярысь, собере сюлмаськытэ, мар кароно коронавируслы тест зэмаз ке, кытын КТ лэсьто, кызьы вакцина пуктыло. Мукетъёсыз жингырто тазалыксы лябӟем пумысен. Котькуд вазиськемъя ӧнерчиос чек-лист гожто. Озьы центр пыр 19 адями эмъяськонние вуттэмын. Та дыре коронавирусъя пӧсь герӟетын 24 адямиос ужало: вить терапевтъёс, 13 психологъёс, куать волонтёръёс. Туннэ Завьял ёросысь судын Удмуртилэн азьвыл тӧроезлэсь Александр Соловьёвлэсь приговорзэ лыдӟыны кутскизы. Чакламъёсъя, сое пумозяз шараялозы кӧня ке нунал ӵоже. Тодады вайто, Александр Соловьёвез куинь но ӝыны ар талэсь азьло ӝегатӥзы уно миллион манет взятка басьтэмез понна. Следствилэн эскеронъёсызъя тодмо луиз, Соловьёв взятка сётӥсьёсты Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтонэз ӝегатонъёстэк нуыны оскытэм. Со сяна, уксё басьтӥз шаерысь инкуазь узырлыкез уже кутыны лицензи сётон, куд-ог адямиосты кивалтӥсе пуктон вылысь. Куазь пумен кезьытске. Кема ик ӧвӧл ни, гуртоос рос-прос эстӥськыны кутскозы, соин валче кышкытлык кылдэ тылпу поттон ласянь но. МЧС-ысь ӧнерчиос нимаз коркаосын улӥсьёс доры рейдъёсын потало, чаклало, тупало-а вань куронъёслы гуръёссы. Рейдэ потаз Вероника Ваулина но. Тогда накладывай дровишки. Максим. Печку потом дома будем топить. Ижкарысь Самолёт микрорайонын улӥсь Екатерина семьяеныз ӵош толлы дасяське. Чагыр эстӥськон юртазы кыскемын ӧвӧл, соин пуэн шунтӥсько. Гурзэс котькуд нунал эсто, нош кезьыт вакытъёсы нуналаз кык пол но аратоно луэ. Ну, мы дома всё время топим, пока не затроем. Закрываем, всё, спать ложимся. Там вообще двухэтажный дом тоже, барак сгорел. Второй этаж, а второй, первый, половина. Ӵапак тылпу потон учыръёслэсь утиськон амалъёсты калыклы тодэ вайытон вылысь туннэ Самолёт микрорайонэ МЧС-ысь ӧнерчиос вуизы. Хотелось бы довести до вас кое-какие требования по печному отоплению и вручить вам памятку. Таӵе рейдъёс гурен эстӥськон вакыт кутскон азьын быдэсъясько. Спасательёс мунчо гуръёсты но чаклало. Смотрите, у вас притопочный лист имеется, но он маленького размера. Екатериналы валэктӥзы, гур азьысь корт листэз воштоно луоз, со куронъёслы уг тупа. В основном нарушениос адямиослэн притопочный листы либо копак ӧвӧл, либо со не соответствует размерам, то есть со пичигес луэ. А кулэ кыӵе? Кулэ луыны 50 на 70 сантиметр. Нимысьтыз саклык ачиз гурлы, со вылын нокыӵе тэшкам-пилиськем интыосыз луыны кулэ ӧвӧл, вань ке соос, горд сюен наштано. Тылпу кысӥсь машинаез Самолёт каргуртэ татысь Галина Голубина ӧтиз. Солэн верамезъя, бускельёсыз жуг-жаг суто. Если сутӥ, так ӝытазе бер мон сутӥ. Потому что уг яра татын. Городын мон вообще уг ни дӥсьтӥськы сутны. А соос тӥни мар каро? Пусть штрафуют. Улон юртъёс вӧзын жуг-жагез сутон понна штрафъёс бадӟымесь. Нимаз адямиослы 4000 манетозь, огазеяськонъёслы 400 сюрсозь. МЧС-ысь ӧнерчиос валэкто: тылпу потонлэсь утьыны быгатэ таӵе тӥрлык но, датчик. Со ӵын потыку бадӟым куара поттэ. Учыръёс вал ни Удмурт Элькунын, например, Завьялово ёросын. Многодетный семья иське, потӥз тылпу, пожарный извещатель куара сётӥз, но семья сайказ но потӥз. Утиськиз тылпулэсь. Вераны кулэ, туэ понна шаерамы 1300 котыр тылпу потон учыръёс пусъемын, 210-эз соос пӧлысь гур бордысь. Соос куронъёсты чаклатэк ӝутэмын. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». ОГЭ но ЕГЭ нош ик воштӥськонъёс пыртэмын. Кылсярысь, обществознаниез быръем пиналъёслы выль конституцияя юанъёслы валэктон сётоно луоз. Нош химиен бадӟым саклык висъяськоз опытъёслы. Информатика тодон-валан эскеронъёслэсь ог люкетэз компьютеръёс сьӧрын чакламын. Математикаын тросгес луозы улонын пумиськись задачаос, кылсярысь, лэсьтӥськон материалъёсты лыдъян-чотан. Ваньмыз та куронъёс валамонэсь, соос луыны кулэ. Нош соин ӵош быгатозы-а школаос рос-прос дасяны пиналъёсты экзаменъёслы? Вань-а дышетсконниослэн сыӵе луонлыкъёссы? Практической частяз кулэ реактивъёс. Реактивъёсмы милям тани вань, вань, но таз, конечно, туж ичи и туж вужесь таз та реактивъёс ини. Тани кудъёссэ мон адӟиськоды ампулаосын, соизэ мон аптекаосысь бичасько, кудъёсыз тани кулэ луэ. Вань тани металлэ цинк, сое тоже мыным мукет школаысь сётӥзы. Шаркан ёросысь Быги школаысь дышетӥсь Татьяна Варламова хими тодметын кулэ луись реактивъёсты возьматэ. Соос пӧлын вань 68-тӥ, 80-тӥ аръёсы поттэмъёсыз. Но та реактивъёсты лыдэ басьтыса но, выль куронъёсъя ОГЭ сётон понна школаын уг тырмо 90 процентэз суретъёс. Пиналъёслы экзаменэ мыныны понна, вот, кыӵе реакциос, кыӵе можно ортчытъяны, соосты ваньзэ даже учкыны но ум быгатӥське ми. Малы ке шуоно, реактивъёсмы ӧвӧлы. Ми, например, тани урокын вошъян мон могу. Тупась веществоосты мукет веществоосын могу, воштыны могу. А экзаменын ведь именно отын гожтэмын луэ, вот сыӵе вещество кулэ, сыӵе веществоез со вещество вылэ пононо, пиналъёслы учконо. Быги школаын химиез но биологиез арлы быдэ тросэз пиналъёс быръё. Туэ, кылсярысь, укмысэтӥ классын 16 дышетскисьёс пӧлысь 10-эз биологиен, нош витез химиен тодон-валанъёссэс эскерозы. Ӵапак та тодметъёсын соос герӟало азьпал улонзэс. Ну, мынам потэ медицинаен связайттэме, диетолог потэ луэме, адямиослы юрттэме потэ. Нош 11-тӥ классын дышетскись Даниил Гурьянов физикаез но информатикаез быръиз. Воштӥськонъёс татын но вань. Информатикая тодон-валан эскеронъёслэн ог люкетэз компьютеръёс сьӧрын чакламын. Специальной заданиос лэсьтӥськом, одӥг этот адями сайт лэсьтэм. Дасяськыны быгатоно информатикаен шуыса, вот соя ми дасяськиськом. ЕГЭ-лэсь кышкано ӧвӧл. Дасяськид ке, ваньмыз умой луоз. Инженер-конструкторе мон малпасько, но программист вылэ но сёто, кытчы пырогес. Школаослэн вань предметъёсты выль куронъёсъя дышетыны луонлыкъёссы оло тырмытэсь ӧвӧл, но педагогъёс быгатэмзыя тыршо пиналъёслы тыро-пыдо тодон-валан сётыны, пусъё дышетонъя ёрос ёзэтын. Милям 75 11-тӥ классын дышетскисьёсмы Шаркан ёросын вал. Туж умоесь результатъёс возьматӥзы ӟуч кылын, 2 баллы гинэ 100 баллозь ми ум вуэто Шаркан шорвизур школаын дышетскисьёсмы. Умой сдатьтӥзы химиен, 96 балл басьтӥзы, информатикаен вань 91 балл. Быги школаез туэ йылпумъясьёс но ваньмыз дышетсконниосы пырыны быгатӥзы. Кин ке вузэ, кин ке колледже. Валамон, со пиналъёслэн но педагогъёслэн ӵошен вормонзы. Соин ӵош татын валало, выльдыны тыршоно базаез, но нимысьтыз солы уксё уг висъяськы. Кулэяськон кылдэ ке, асьсэ коньдонэнызы басьтыны тыршо, но со, валамон, туж ичи. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Та нуналъёсы Саранскын Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн президиумез радъяськиз. Отчы асьме улосчиосмы но пыриськизы. Кенешонын вераськон мынӥз матысь дыре ужан радлык пумысен. Кылсярысь, бадӟым саклык висъяськиз Россиысь финн-угор калыкъёслэсь вуоно съездзэс ортчытонлы. Сое вуоно арын Карелиын радъяны ӵектэмын. Президиумын кенешизы ӧтчамын эскероно валтӥсь ужпумъёс сярысь но. Россиысь финн-угор егитъёслэсь кыӵе ке бадӟым форумзэс радъяны, соослэн пумиськонъёссы одно ик мед луозы шуыса. Собере съездын но, кудӥз луоз вуоно арын, отын но бадӟым саклык висъяломы нимысьтыз егитъёслы. Малы ке шуоно, куд-ог дыръя луылэ озьы, что егитъёслы туж ик бадӟым саклык уг висъяськы, но соослэн озьы ик сюлмаськонъёссы но вань, и асьсэлэн улон шоры учконзы но вань, асьсэ малпанъёссы но, тунсыко малпанъёссы но. Анай кылзэс нылпиос волято спектакльёс пуктыса. Элькунамы арлы быдэ радъяське нылпи театръёслэн «Артэ» фестивальзы. Туэ со онлайн амалъя ортче, ялэмын видеотур. Ужъёсты кутон йылпумъяськиз 11-тӥ коньывуонэ. Выль удмурт спектакль дасязы Пичи Пурга ёросысь Бобья-Учаысь но пинал артистъёс. «Чингыли» театр студия таяз радэ ӵектэ дунъяны «Чукырна» спектакльзэ. Ми котькуд ар пырыны турттӥськом «Артэ» республиканский конкурсэ, кудӥз Бурановоын ортче. Солы шуыса, Римма Николаевна пьесазэ шедьтыса, сое дасяны кутским. Тулыс ик кутским вал, но пандемиен йырин дугдоно луиз, табере сӥзьыл быдэстӥм со ужмес, видео лэсьтӥм, сётӥм, пӧрмиз кадь. Быдӟым ож йылпумъяськем дырысен 75 ар тырмонлы шаерамы бадӟым ужъёс вормемын. Туж тросаз гуртъёсын выльдыны быгатӥзы синпелетъёссэс. Унояз нокин курытэк асьсэос улӥсьёс басьтӥськылӥзы та уж борды. Озьы пӧрмиз Глаз ёросысь Мыртык гуртын но. Татын ноку но ӧй вал синпелетсы. Нош табере Быдӟым оже пыриськем вань гуртъёслэн нимтулъёссы пусйыса кельтэмын. Татын тани мынам папае но вань татын. Ну, со армиысь, войнаысь лыктӥз но, уже инвалид вал. Ну, али уже улэпъёсыз нокин но ӧй вань. Аполлос Золотарёв Быдӟым оже кошкемъёслэн нимтулъёсынызы пулэз лэсьтон-юнматон ужез радъянын одӥгез кичӧлтӥсез луиз. Таӵе малпанэн Мыртык гуртын туж кемалась улӥзы, но вырӟизы юбилей аре гинэ. Кылем арен как-то уже наконец-то милям мылкыд тырмиз, люкаським, дасяським, всё, библиотекаосыз утчаським, кин кытысь вордскемын, кин ку, кытын воевать каремын, соосты всё учким, марам. 29 фамилияысь 17-ез ышемын без вести. Ну, в основном-то война кутскон азьынгес. Сизьымез быризы, витез, вить мурт лыктӥз на вал, но уже али дыръя калыкмы быремын ни, улэпъёсыз ӧвӧл ни. Мыртык гуртын туж ӧжыт улӥсез, соос тямыс кузя гинэ, но ваньзы соглаш луизы. Бордазы кыскизы та гужем ӵоже гинэ татын улӥсьёсты но. Ӵошен люканы быгатӥзы 36 сюрс манет. Сомында ик самообложение программая ватсаз элькун. Но уксё борды мылкыд кулэ на, пусъё татын. Нош та гуртын со уртче. Калык милям деревнямы туж ӟечесь, только вера, лӧпкыса ик лыкто, юртто, ӵошен ужаськом вообще-то постоянно. Туж бадӟым уж лэсьтӥмы, ӝӧкъёсты но пуктӥмы, скамейкаос но, цветник лэсьтыны турттӥмы, ну, со первыез али, как говорят, блин с комом, пичильтык, ну, на будущий год милям мукет луоз, проектэз но мукет луоз, цветникмы но мукет луоз, ватсаломы сяськаоссэ но, ну, мар быгатомы, сое лэсьтомы. Табере та инты быдэс гуртэз бордаз кыске. Ӝӧк сьӧры люкаськыса буре вайо быремъёсты, ӵошен туннэ улонысь ужпумъёсты сэртто-пертчо. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Мукетыз улэп синпелет Вавож ёросын будэ. Отысь сысупы Россиысь тужгес но паймымон писпуос пӧлы пыртэмын. Со сярысь мерлыко вотэсын элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ивортӥз. Сусупылэн йӧспӧртэм луэмез со бордын. Модосэз писпу выллем, нош сое куак шуыны луэ. Пасьталаез метр но ӝыны, ӝуждалаез ог 8 метр, арлыдыз ог 400 ар. Вашкала сысупуэз огъя Россия программае пыриськыны Удмурт кун университетысь тодосчиос лэзизы. Вераны кулэ, Россиысь паймымон писпуослэн лыдметазы али 16 писпуос, соос пӧлын тросгес кызьпуос, кызъёс, пужымъёс, тыпыос. Удмуртиын тазалыкез юнматонъя пыдын ветлон 43 сюресъёс кылдытэмын. Скандинав амалъя элькун федерация президент фондысь куинь пол грант утӥз ни удысэз азинтыны, инструкторъёсты дышетыны, фестиваль радъяны. Та дыре элькунамы 60-лэсь трос инструкторъёс дасямын. Соос каръёсысь паркъёсын скандинав амалэн ветлыны мылкыд карисьёсын ужало. Эгра каргуртын но асьсэ инструкторзы, ас вакытаз эмчи луыса ужам Юрий Васильев. Ог 7 ар талэсь азьло со скандинав амалэн ветлонъя «Ингур» клуб кылдытӥз. 43 арлыдоосты огазеяз, нош туннэ кыдатӥськон сюрес вылтӥ огназ бодыосын ветлэ. Мугез — коронавируслэн вӧлмемез. Арлыдоос солэсь чакласькыса вылды люкаськылэмысь дугдӥзы. И клубмы-то ужа, уг-а, мон вал уг тодӥськы. Али тоже всё равно ветло, дасо пала ветло. Вот, но каждый нимаз. Каждый нимаз семьяен гинэ. кык, куинь люкасько. Вот, озьы ветло. А тӥляд потэ ӵош, а ваньзэ ӵош? Конечно, конечно, кулэ вал но, ну, тӥни кышкаськом. Юрий Васильевлэн верамезъя, «Ингур» клублэн куать иськемъен кыдатӥськон сюресэз ошмес доры вуттэ. Арлыдоос асьсэос ик сое усьтӥзы, котырзэ утялтӥзы. Ошмессы каргуртын улӥсьёслы но кельышлы луиз, али гинэ отын мӧзмыт ветлӥсез ӧвӧл. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.